San la adzan bânnè bâktona, bâ' sampèyan ghâl mapeggella. Bâ' ngoca' ghilâ. Ghilâ bâ' ma' adzan jhâng kènè. Bânnè bâktona. Tako' tokang adzan bâ' cermet kèya. Sè ghilâ bâ'ân. Ma' dâ' iyâ. Engko' adzan teppa' ka bâktona bân ta' entar. Iyâ engko' san la dâpa' bânnè bâktona ma' entar kabbhi. Kèng lambâ' mangkè la dâ' nèka ma' di-mandi tèngghi, Dim. Di-mandi, Dim. Dâ' bismillah kènèng ghâbây kategghuwân. Bismillah kènèng ghâbây kategghuwân. Bismillah. Bis tegghu, min lopot, la lara katon. Bâdâ dâ' iyâ. Tegghu Jibril, Mikail, Israfil, sadhâjâ. Lambâ' ghi, ghulâ sè paonèng ninja wa lambâ'. Ninja èberri' bân kèyaè. Ngghi malè tegghu è kowa. La tako' yâ no ninja. Èbâca. Bismillahirrahmanirrahim. Bis tegghu, min lopot, la lara katon, ing nyuriku, tegghu Jibril, Mikail, Israfil, Azrail. Kèng enten ghulâ ta' pamènta, mara peddhâng, lobâr ongghu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umurid dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin. Sayyidina wa nabiyyina wa qurrati a'yunina Muhammadin Abil Qasimil Amin al-mab'usi rahmatan lil alamin, wa ala alihi wa ashabihi wa azwajihi wa dzurriyyatihi wa ahli baitihi wa alaina ajma'in, amma ba'du. Sè abdhina molja'aghi para alim, para ulama, para masyayikh, sadhâjâ pangasuh pondhuk pesantren, sadhâjâ pangasuh lembaga-lembaga pendidikan Islam, wabil khusus pangasuh Pondok Pesantren Bustanul Ulum, Hadratal Mukarram Kiai Haji Ahmad Jamhuri, beserta majelis keluarga Pondok Pesantren Bustanul Ulum, Kiai Haji Zarkasyi Subahar, Lora Saifullah Ibnu Abu Daud, tor sadhâjâ kiai-kiai sè laèn. Sè abdhina ta' bisa nyebbhut sèttong per sèttonga. Sè abdhina molja'aghi Kiai Haji Muhammad Hisham Rifki Ahmad Siddiq. Beliau dari Jember, ajunan sè molja Kiai Haji Mas Hizbullah Nur Khalil, pengasuh Pondok Pesantren Nurul Khalil Poncogati, wa man ma'ahum minar ulama, hafizahumullahu ta'ala wa ra'ahum, wa matta'anallahu bituli hayatihim fi sihhatin wa afiyah. Sè molja panitia penyelenggara pengajian umum dalam rangka Haflatul Imtihan sekaligus peresmian masjid. Sè ghi' bhuru ampon lastarè resmiyaghin, malar moghâ semakin makmur. Sè molja Bapak Kepala Desa beserta sadhâjâ aparatur. Sè molja ajunan bapa', ajunan èbhu, hadirin hadirat, muslimin muslimat rahimakumullah. Akadhi pamator ghi' bhuru, onjhângan ca'èpon ampon kèngèng 3 taon. Kèng kaulâ ta' apidato 3 taon. Pagghun sebagaimana biasa, ampon langghânan sajjhâm. Ma' bâdâ kiai ator. Para rabu sè bâdhân kaulâ molja'aghi, kaulâ cè' bhungana kompak ka masyarakat sè hadir malem arè samangkèn luar biasa. Ka'dinto nandhâ'aghi bahwa bâdhân kaulâ sareng ajunan ghi' ngèstowaghi, na'zimaghi syiar-syiar aghâma. Bân tandhâ kadhi ka'dinto, para bapa', para èbhu, anandhâ'aghi bahwa kaulâ bân ajunan ka'dinto ghi' memperlambat kiamat. Karna sala sèttong tandhâ kiamat ka'dinto, "La taqumus sa'ah hatta la yuqala Allah, Allah, Allah." Kiamat ka'dinto ta' kèra dhâddhi sampè' è bhumè ka'dinto tadâ' orèng Allah, Allah, Allah. Berarti kalabân bâdâna pangajiyân, syiar-syiar aghâma ka'dinto ajhâlân, ka'dinto berarti nandhâ'aghi kiamat ghi' bâk abit. Ghi' abit. Walaupun ka'dinto tandhâ-tandhâna asyratis sa'ah, amaratis sa'ah di tengah-tengah masyarakat ampon bâdâ'ân sè molaè muncul. Tapè kaangghuy tandhâ-tandhâ sè laèn, termasuk sè èsebbhut dân kaulâ ghi' bhuru, ka'dinto sala sèttongnga polè. Anapa, Son? Nyorot ongghâ. Sala sèttong. Bân jhân teppa' kangko tè panyaman ghulur bingko bân. Sala sèttongnga para rabu sè bâdhân kaulâ molja'aghi jhughân, "La taqumus sa'ah hatta la yuhajjal baitu." Èghuna, èghuna kènè', èghuna kènè'. Ta' kèra dhâddhi kiamat ka'dinto hatta la yuhajjal baitu. Sampè' Baitullah ka'dinto ta' èhajji'i polè. Ada orang haji, mungkin besar. Antriannya sampai 30 tahun, 40 tahun. Wah, besar. Daftar sehat, berangkat stroke. Mon rèng umroh, wuh, kajâ' rèng umroh. Bân arè. Mon sè nyama penerbangan Lion ka Mekkah panèka, Masya Allah. Empon apo'-tompo'. Berarti ghi' abit. Mandhâr ghi' abit. Amin. Termasuk sala sèttongnga èngghi ka'dinto, ghi' bâdâna berdiri pondok-pondok pesantren. Kadhi Bustanul Ulum, ghi' berdiri. Pondhugghâ beliau è Jember, ghi' berdiri. Bân pondhuk-pondhuk sè laèn ghi' berdiri. Ka'dinto berarti sèttong tandhâ ghi' abit. Kenapa? Karena ka'dinto para rabu, mesin penggerak è dâlem syiar aghâma ka'dinto adalah pondhuk. Bân kaulâ bân ajunan ngaghâli tempat di mana yang memiliki spirit untuk mendidik anak lebih bagus, itu pondhuk. Walaupun pondhuk akhir-akhir mangkèn ka'dinto ghi' bâdâ ujian-ujian fitnah-fitnah. Karena terjadi di satu pondok begini, begini, begini. Iyâ, kèng jhâ' pas pokol rata. Polana bâdâ pondhuk sè sapanèka, pas laèn pas ècapo' kabbhi. Abâ' ampon jhâ' sapanèka. Umpama bâdâ oknum lah, salah satu di pondok yang begini-begini kepada santrinya. Ta' sakabbhina pondhuk ènga' panèka. Kan èngghi, kan? Mangkana sampèyan jangan sampai macem-macem. Nah, kaulâ bân panjhennengngan ka'dinto mangkèn hadir di pondok pesantren yang harlahnya sudah ke berapa? 75 tahun, ampon. Usia Republik Indonesia merdeka berapa? Jhâ' bân, Cong. Bâ'na sakola apa tèdung bân, Cong? Ampon 80 taon, selisih hanya 5 tahun bân Indonesia merdeka. Bân parlo kaghâli. Pasèra, Kèyaè? Muassis èpon ka'dinto, Kèyaè? Anu, Kèyaè Haji Hasan Basri. Ta' langkong ghulâ matora. Muassis pondhuk ka'dinto berarti orèng paraddhu ka Allah. Kenapa? Salah sèttong indikator orèng paraddhu ka Allah, ka'dinto nèng dâlem hadis qudsi, "Idza atha'ani 'abdi." Bilâ tang kabulâ rèya ta'at ka sèngko', raditu anhu, engko' ridho ka orèng jârèya. Wa idza raditu anhu, bilâ engko' ridho ka orèng jârèya, baraktu fihi wa baraktu fi atsarihi. Maka engko' bhâkal aberri'na barokah ka orèng jârèya, bân bhâkal aberri'na barokah ka apa sè èdina bân orèng jârèya. Dhâddhi, beliau ka'dinto orèng ta'at ka Allah, èridhoi sareng Allah, sehingga beliau dhibi' èparèngè barokah, bân tatèngghâlla barokah, kènto sampè' 75 taon. Allahumma shalli ala Muhammad. Ta' ghâmpang, para tarètan, pondhuk panèka sampè' bertahan 70 taon. Kadhâng muassis ghi' bâdâ la tadâ'. Tadâ' santrèna pon. Dhâddhi pendirina ghi' bâdâ, santrèna la tadâ'. Nèka 75 taon berdiri. Sala sèttong tandhâ ka'dinto orèng paraddhu ka Allah. Mon bahasa bâk bâlâkana dhâbuna Gus Baha, pendirina rèng wali. Nèka rèng Gus Baha nèka dhâbu. Jadi, bilamana pendiri pondok pesantren ka'dinto orèng wali akan bertahan. Walina Allah. Berbahagialah Anda yang mondok di sini. Berbahagialah Anda yang menjadi alumni di pondok ini. Bân ta' langkong ghellâ' nyo'on sapora. Sampèyan sè hadir mangkèn sè dhâddhi alumni pondok pesantren, bân sampèyan mangkèn sè ghi' bertahan dhâddhi santrè bâdâ è ka'dinto, bâdâna almarhum ka'dinto para rabu sè ampon sèdhâ sebagai muassis, ka'dinto para rabu samangkèn sudah tidak punya tugas ka santrè, ta' punya tugas ka masyarakat, ta' punya tugas kepada siapa-siapa, maka mandhina cè' mandhina mangkèn. Almarhum Ki Ahmad Siddiq Jember, abah beliau. Ka'dinto samangkèn tidak punya tanggung jawab kepada organisasi, sudah tidak punya tanggung jawab pada santri, dan tidak punya tanggung jawab. Maka mandhina luar biasa. Dhâddhi nalèkana abâ' nyambhung ka rèng li-wali panèka, barokahna luar biasa. Mangkana, è dhâlem kètab Bughyatul Mustarsyidin èsebbhuttaghi, mon orèng entar ka holla orèng wali, ka'dinto berarti bânnè kèng adu'aaghi rèng wali, tapè abâ' littabarruk ngamrè barokana rèng wali. Kenapa? "Li'anna lahum fi barazikhihim tabarrukat wa tasarrufat la yuhsa madaduha." Karena mereka di alam barzah semakin hebat. Barokahnya semakin peddhâng. Karena mereka sudah ndak punya tugas. Mangkana èsebbhut as-saiful maslul. Dhâddhi, peddhâng ghuru pon la èbukka' dhâri bârângkana, mandhina mandhi, ampon. Mon dhimèn beliau ghi' wali, ghi' bâdâ nèng è dhunnya, nèka jhâ' sakèng peddhâng ghi' bâdâ bâddhâna. Usaha totobhin. Dhâddhi kawaliyan nèka usaha totobhin. Nyetrum mon ta' ètotobhin. Ta' kowat orèng. Dhâddhi nalèkana wafat, adâ' dâ' totobhâ pon. Maka pasèra bhâi sè nyambhung ka rèng wali ka'dinto, hebat-hebat. Oleh karena itu, jangan pernah hati kita dan rohani kita putus pada guru-guru sè wali-walina Allah. Conto, bâdâ Dzikrul Ghafilin sè èsebbhut sareng ghellâ' diceritakan oleh Gus Hisyam. Ka'dinto jhughân anyama Al-Ghafilin juga, majelis sholawat. Ka'dinto para rabu, itu adalah dirintis oleh walina Allah. Bâdâ Ki Abdul Hamid Pasuruan, bâdâ Ki Ahmad Siddiq, bâdâ Gus Mi. Ka'dinto adalah orèng-orèng sè paraddhu ka Allah. Mangkana bâca Fatihah dâ' ka rèng-orèng wali. Apa itu maksudnya? Beliau-beliau sudah tidak punya tugas di dunia. Mangkana sambhungngaghi. Jhân sambhung. Ya jhân hebat ghulâ bân sampèyan. Jhâ' rèng bâ'-abâ'ân jhâ' sakèngnga baterè ghuru lèk-mellèk ampon. Lobet. Capo' napa? Boros. Capo' napa? Online malolo saarè samalem. Dhâddhi Dhâddhi, kaulâ bân sampèyan nèka online malolo bân malem. Online dâri ponapa kaulâ bân sampèyan? Online dâri kaodi'ân alam dhunnya. Abhâjâng kaulâ bân sampèyan bhung ta' sambhung gara-gara online. Tapè bânnè gara-gara online HP, online è dâlem kaodi'ân. Kemma mèkkèr panèka, mèkkèr panèka, mèkkèr panèka, mèkkèr panèka. Boros, dâ' remma mon abâ', mon pas boros terros. Ka'dinto ceppet los kontak, Pa'. Los kontak bân Allah, los kontak bân panèka, los kontak. Di-budina ponapa? Yâ, padâ apana sakalè ghunana nèng è dhunnya. Mangkana bismillah, kaulâ bân sampèyan malem arè mangkèn niat bhung-nyambhung rohani bân para wali-wali. Niat bhung-nyambhung rohani, mandhâr mèlo paraddhuna. Mandhâr èyèdina. Karna mon kaulâ bân sampèyan panèka nyambiya kendaraan dhibi' la ta' tao nyetir, Ka'. Mayu nompa' bhâi nyarè bhâi la, nyarè rombongan. Betul? Kaulâ bâri' dhibi', mon pas orèng pas ngoca', "Nyo'on barokana, Kèyaè," kaulâ ghâddhâng ta' patè ajâwâb, ten. Anapa? Kaulâ dhibi' nyetir mobil ta' tao. Nyetir rombongan kaulâ ta' tao. Kaulâ noro'a bhâi. Èngghi, ta' mampu, Kè. Ta' mampu. Sampèyan pas ngoca', "Sambungan, Kè, nyo'on barokana." Ta' mampu, dhibi'. Ta' mampu. Kaulâ ghi' ngampong, kaulâ. Kaulâ dhibi' secara pribadi, kaulâ ta' bisa nyetir, ten. Anapa? Karna abâ' nèka ghi' ngodâ. Walaupun abâ' lè anyama mbah, la towa, ghi' ngodâ. Ngodâ dâ' napa? Èlmona ngodâ. Pangadhebbhâ ka Allah ngodâ. Ghi' adâ', ghi' tadâ', ghi' tadâ'. Kaulâ nèka sè kennal bân orèng ghun gara-gara nèka. Sè jheng-menjheng. Dhâddhi bi' orèng nyangghep terkenal, terkenal. Ghun gara-gara sè jheng-menjheng. Sè mon sè sakèng sè jheng-menjheng ta' kèra kennal. Dhâddhi kaulâ nèka ghun istilah-istilahna. Ghun masyhur nèng è bhumè, nèng è langngè' kaulâ ta' kèra kennal, ten. Dhâddhi kaulâ è langngè' ta' kèra kennal, ten. Bhidhâ bân masyayikh-masyayikh yang tidak mau terkenal di bumi, tapi di langit terkenal. Akadhi almarhum è ka'dinto kènto. Walaupun tidak terkenal di mana, tapi di langit terkenal. Buktèna ponapa? Tinggal lagi barokah terros samangkèn. Ada apa sebenarnya rèng bâ'-lambâ' nèka ma' pas barokah-barokah? Nah, nèka, ayo kita kaji malam hari ini. Dulu, mon padâ dulu rè padâ ta' tao kèya. Ada seorang tokoh besar dalam sejarah, nyamana Dhunnun Al-Misri. Pernah ditanyakan beliau itu, kapan manusia itu akan tahu bahwa dia itu adalah manusia pilihan Allah? "Mata ya'rifur rajul annahu min safwatillah, ay min khawasihi?" Kira-kira bilâ ka'dinto? Orèng sè taowa ka'dinto bilâ, Kèyaè? Pas beliau ajâwâb, "Congngo', mon orèng jârèya andi' empa' tandhâ, jârèya berarti jârèya orèng pèlèyanna Allah." "Yu'rafur rajul annahu min safwatillah bi arba'ati asya." Bâdâ empa' macem. Sèttong, "Idza khala'ar raha," ay idza tarakar raha. Nomer sèttong, orèng jârèya lebur berjuang, ta' patè endâ' istirahat. Dhâddhi, mon bâdâ orèng nèka lebur berjuang, istirahat ta' patè, nèka berarti orèng ghânèka sala sèttong orèng paraddhu ka Allah. Dhâddhi, ta' patè santai karo orèng, ah. Ka'emma, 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 ta' patè santai. Sampè' para rabu kita tahu kan, masyayikh-masyayikh dhimèn kènto, abina masjid bâdâ ka'issa, abina pengajian bâdâ ka'issa, abina pengajian bâdâ ka'issa. Tempat-tempat sè maso'-maso' ghâruwa. Yâ, lambâ' kan adâ' mobil, yâ. Ghuy dokar, ghuy jhârân. Kadhâng èontallaghi bân jhârânna kèyaè. Kan èngghi mon lambâ'. Èontallaghi bân jhârânna dhimèn. Bânnè pas èberri' hidangan nga' panèka. Nèka nyaman ghâllu. Lampu tadâ'. Ngangghuy dâmar talpè'. Palèng ghânèka palèng tarajâ, iyâ lowak dâlemman terongkèng. Mon ta' patè tao sè ngodhi'i celleng bân long-èlongnga. Kemma ghi' sè tèmbâ' Bâlândhâ. Kemma ghi' èkamoso pamarènta. Sènga' mon pangajiân lambâ' ta' nèng bân-sorombân mon lambâ'. Èokom ongghu. Dhâddhi penceramah mangkèn la nyaman mon lambâ'. Dhâddhi penceramah jhâ' alapola ètèmbâ' mon lambâ'. Bânnya' carèta-carèta penceramah lambâ' ètèmbâ'. Èngghi. Èambâ' è lorong, èpatè'è, dan lain sebagainya. Sudah banyak, bukan hanya satu dua yang syahid di situ. Dhâddhi ta' ghâmpang mon lambâ'. Mangkana orèng-orèng lambâ' nè rajâ barokana. Anapa? Ta' patè istirahat, masalah malolo. Semakin sè bâdâ napa? Mengeluh, mengeluh, dan mengeluh. Anapa polana? Korang, korang, dan korang. Nih. Lebur pegghellân. Hah? Oh, panitia, oke, panitia. Jadi korang, korang, dan korang. Berbahagialah ajunan, wahai panitia pembangunan masjid, sè ampon mempersiapkan masjid terro angon-bângon ka'dinto, sampè' bânnè ghun fisik sè èkorbhânnaghi, perasaan èkorbhânnaghi. Karena terus terang, panitia nèka berrâ' bânnè ghun nyarè dana, tapè jhughân kosa nyompet kopèng karena malolo sala ka orèng. Dâ' bhendherra orèng. Cètta korang nagras, cètta korang terrang. Arowa sè ngoca' ta' nyombhâng. Bhender? Sala dhâddhi, parebbu'ân nèng adâ'. Pasabbhâr, wahai tokang ghâlui lolo. Pasabbhâr, wahai tokang cor. Pasabbhâr sampèyan, wahai tokang lako. Sè berrâ' sampèyan, tapè ternyata jasana sampèyan pajhât la ta' èca-bâca. Tapè dhigghâl bâdâ Allah sè maca sampèyan. Tolès sampèyan bân malaèkat. Bâdâ orèng sè ollè jhâ-ngajhâ nyombhâng. Dhigghâl makè ta' patè bânnya', karna sampèyan pajhât la ollè jhâ-ngajhâ sè nyombhâng. Sè nyombhâng sè cè' rajâna, sakalangkong, kor jhâ' cèng-ngocèng. Ko' dhâggi', keluarga besar pesantren, pas èonjhâng, pas kalerressan, uzur, pas adhâbu, "Atorraghi, yâ, ka Kè Jamhuri, yâ. Atorraghi. Aènga' ko' semmèn sè 100." Ongghuwân. Ongghuwân. Tarètan. Bendahara. Saporana bendahara. Sampèyan makè ètodhu rang-sabârâng, sè pentèng sampèyan ta' ngakan. Sampèyan pentèng ta' èkakan bân sampèyan. Karna ghânèka urusanna sampèyan bân Allah. Sampèyan dhigghâl ampon, sè pentèng sampèyan la jujur. Jhâ' patè èdingngaghi. Wahai tokang adzan. Sampèyan makè la ta' patè èjâbbhi. Adzan, pagghun. Dhigghâl makè jhân orèng sowarana sampèyan ta' nyaman. Arosa ngoca' ta' nyaman, kèng ta' tao entar. Wahai imam, sajân orèng ngimamè ko' korang rèya, ko' korang rèya, sowarana korang nyaman. Imamè, jhâ' pon tadâ' sampèyan dâ' sè ngimamna. Wahai makmum, entar. Sènga', sènga'. Mon imam apa? Sènga' makmum apa tadâ', tako' pegghel sè tokang adzan. Pas adzan bânnè bâktona. San la adzan bânnè bâktona, pas sampèyan ghellem pegghella. Pas ngoca' ghilâ. Ghilâ bâ'na ma' adzan jhâng kènè'. Bânnè bâktona. Tako' tokang adzan bâ cermet kèya. Sè ghilâ bâ'na. Ma' dâ' iyâ, engko' adzan teppa' ka bâktona bân ta' entar. Iyâ, engko' san la dâpa' bânnè bâktona ma' entar kabbhi. Yâ, yâ, ta' langkong, yâ. Sampèyan ma' ta' la èonjhâng 3 taon. Yâ, ta' langkong. Jhâ' rèng ghulâ padâ beban moral kèya. Ghulâ ghi' buru èparesmiyaghi, èparesmi. Meresmikan, kan padâ tanggung jawab kèya, jun. Trè-santrè. Santrè lakè'. Ka masjid. Jhâ' ngètek molo. Aduh, aman. Aman, sè aman. Terutama pengurus ri. Ora ghun tao ngodâ kèng ta' mangkat. Nah, mangkat. Mon lambâ' mon Ki Dul Wafi nèng è Tanjung. Beliau panèka almarhum, tandhâna santrè jhâ' bhender mon sholat berjamaah. Dhâddhi ta' bânnè, wah, anu kèta, anu. Sè penting berjamaah. Nèko mon kèyaè. Sè bâgiyân posisi sop palèng è adâ' ka'dissa' siap-siap ka kèyaè. La ilaha illallah kodhu kompak. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Laonan, terros jhân santa', jhân santa'. Ta' kompak, bâdâ beliker. Dhâddhi orèng-orèng pèlèyan sè bâdâ è adâ' ka situ. Pèlèyan bâca'anna, pèlèyan istiqomana, pèlèyan jhât siap. Dhâddhi, tapè pindhârâ, ta' langkong. Sampèyan mènabi sudah terbiasa di sini, asholat berjamaah è ka'dinto, maka sampèyan bhâkal dhâddhiyâ penggerak-penggerak sholat berjamaah nèng è lowar-lowar ghu-lagghu. Pengumuman. Neng-neng yu kok kita bân-ta'bân. Bân-ta'bân santrè. Tenang. Sampèyan kor la pènter ilmu terapan nèng masyarakat. Aghuna sampèyan, pon. Contoh, bisa mimpin tahlil, bisa adzan, bisa ngimamin, mon bâdâ anu bisa dhâddhi MC, bisa sambutan. Ta' osa ghân pidato, tan pènterra. Bhunten èsto, èsto nèka. Èko. Lha ka'dissa' èangghuy bân masyarakat, ampon. Tèngghâl sampèyan makè ta'lim, pènterra. È bâdâ remma mon jhâ' la ta'lim. Jhâ' la ajhâr la marè, ngajhi la marè. Ghun ta' ngartè, è bâdâ remma. Betul, kan? Justru nèka ghellâ' non, ghellâ' non, saporana. Justru sè ta' alim nèka sè dhu-budhu dhâng-kadhâng. Ghuru èkapardu bân kèyaè kaangghuy aladinan kèyaè. San la pardu aladinan kèyaè. Orang yang paling tahu tentang cerita kèyaè sè budhu kènè. Mon sè pènter soro carèta kèyaè, lebbi. Lebbi ghâllu, lebbi, ro. Èbâ tamba, èbâ tamba, ro. Lebbay. Mon sè budhu ghuru, bâdâna ghuru, bâdâna. Bâdâna ta' èbâ tambâi polè jhâ' la sanèka-sanèka. Dhâddhi mon nyarèya manakib kèyaè, atanya ka ghânèka. Dâ' remma kèyaè lem, kèyaè rèng bur-lebburna, bilâ la adhâ'ârâ, pastè adhâbu nga' nèka. Pastè adhâbu nga' nèka. Sènga', sènga', Cong, Pak, anu, Cong. Pastè adhâbu. Kèyaè rowa, mon mènta ater ka jeddhingan, sampè' detail. Dhâddhi mon atanya manakib, ka sè dhu-budhu. Ka sè, anu. Bân polè kèyaè lebbur ka ghânèka. Anapa? Mon èpatoro'è pèssè ta' lowang. Arè anu, yâ, Na', yâ. Arè tegghu', arè dhâggi' mon èkabhuto. Engko' laghi, anu. Èngghi, Kèyaè. Terros ètanya'aghi, "Dimma pèssèna?" Ka'dinto. "Bo, ma' ghi' ghenna' bân lè-talèna." Bân lè-talèna ta' lowang. Mon sè pènter. Bâdâ pèssèna, yo. Adhu, ta' rèng ghânèka ngangghuy, Kèyaè. Ghulâ bânnè ya-nyèyaè rèng pènter. Ya torè pènter, cerdas, kèng ta' langkong nyo'on sapora. Akhlak kodhu pateppa'. Ampon, bhender. Adik-adik santri putra dan putri, kalian itu umpama ngafalkan Quran, hanya hafal juz 30. Bukan 30 juz, juz 30. Berarti satu juz cuma, ya. Terakhir, juz 30. Sampean jangan patah hati. Sudahlah, yang 30, yang juz 30 diulang-ulang. Tajem. Jadi karajâ manfaat, karajâ barokahna. Toh buktinya dâpa' ka masyarakat, sè èkabhuto kon, "Alhakumut takasur." So tabbat yada Abi Lahabi wa tab. Tarawiyan. Tarawiyan, tarèng dâri alha, ro. Dâri alhakumut takasur, kan? Kan iyâ sudah. È dimma bâdâ rèng ngimamin tarawih, padahal mon neng sadhisa nga' bâbâna lo carè pang. Amma yatasaalun. È budi bang ngoca'. Lah, mulai, mulai, mulai. Lah, ngatamaghi rèya. Mulai, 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 mulai. Bhender, ghi. Mon, "Alhakumut takasur hatta zurtumul maqabir." Enjâ' nyaman, ya. Sedheng-sedheng. Bâdâ sè ta' anyabâ. "Alhakumut takasur hatta zurtumul maqabir." Bâdâ sè ta' anyabâ. Wis. Ya, tapè jhâ' rèng biyasa jhât empiyan sè favorit, pas ghi' atanya empiyan. È dimma è dinna' rèya antara langghâr bân masjid sè palèng ceppet? Dâ' iyâ. Pas sè palèng ceppet. Èngghi. Ya, enten ghulâ ta' nyala'aghi, kadhâng ghulâ nyarè kèya, kadhâng. Ghulâ kadhâng bâdâ ngajhâk umroh, umroh pasa'an. Ngèrèngna kèya manabi umroh pasa'an, ghulâ ngoca', "Dâ' remma sè atowa saè ghulâ, naspana." Ah, ghulâ apasa. Padahal ghânèka, bânnè ghânèka ghulâ sè kèrèpot. Tarawih nabit. Abit. Abit. Bâdâ sè cè' abit, è Temboro. 8 jam. Nah, jârèya, bân ghi. Kita noro' la mococong. Temboro, 8 jam. Hatam katanya. Tiap malam. Temboro. Oh, bessa lagi. Imam berarti hatam bân malem. Ngèrèng manabi èmolana. Tarawihan nga' ghânèka, bulâ'ân dâteng. Kan mangkèn la Rebbâ, kan? Bulâ'ân dâteng mè' èmolana kanto. Ya, torè, ghulâ ta' noro'a. Wes. Lanjut. Dhâddhi ta' patè istirahat. Luar biasa. Kong-langkong, trè-santrè, sampèyan nèka mon lesso neng è pondhuk, ghu'-lagghu' istirahat dâpa' ka roma, ya. Artèna sampèyan istirahat kowa, sampèyan ghu'-lagghu' bhâkal mèlowa manèssa dâpa' ka roma. Mon ta' patè istirahat neng pondhuk. Segghut lapar, segghut ta' patè tèdung, segghut ajhâr. Buktèyaghi. Dâpa' ka roma nyaman. Nyaman. Anapa? Sampèyan dâpa' ka compo' ka'dinto bhâkal bâdâ'â setrum. Nèka nè, bhindhârâ, lampu nèka. Makè la mapan nga' nèka, lampu sorot makè la mapan nga' nèka, spare part-ta bâdâ, alatta bâdâ è dâlem nèka. Nèka mon ta' asambung bân setrum, ta' kèra odi', nèka. Sella ta' odi' apa kèya ghunana? Aghunthok-ghunthok dâ' iyâ. Bhender. Nah, sè terro bâdâ setrum nèka molaè mangkèn sampèyan bhindhârâ. Riyadhah, mujahadah. Èngghi. Sampèyan makè la bânnè pottrana kèyaè. Pajhât la dâri sononya la bânnè pottrana kèyaè. Sampèyan bisa dhâddhi rèng bhâghus kalabân duwâ'. Sèttong, bi'tiyadil af'alil jamilah, maksa sampèyan ngalakonè kalakowan bhâghus. Sè nomer duwâ', abhârengngè orèng-orèng bhâghus, èngghi ka'dinto ngabdi ka kèyaè. Monggo. Ta' abhânta mon la ta' marè. Bâdâ iyâ. Ghulâ kan segghut sampèyan itu pidato ghulâ, ghulâ ta' toman du-ngandhu semmo. Ghulâ la mator kok. Rèng seppo binè ghulâ nèka buta huruf. Eppa' ghulâ nèka asli, asli ka'dinto ka pa' kampong, pa' kampong, kepala dusun. Èngghi kalowar ghulâ nè. Dâri tapana eppa' bân embu', maka terus kemudian ghulâ pajhât paè pamellas. Jhâ' ghulâ ta' èkèrèm neng è pondhuk. Gara-gara rèng seppo ghulâ panèka apèsa. Èngghi. Bânnya' saksèna, èyatorè entar sampèyan ka dhisa ghulâ, nèng è Jember nyaman Dhisa Jatisari, Kecamatan Jenggawah, Kabupaten Jember. Kaka' ghulâ ghi' lengkap bâdâ kassa'. La tanya'aghi dâ' remma Musleh, dâ' remma sè ta' èkèrèm, arapa lambâ', la tanya'aghi. Ghi' ghenna' ghi' kassa'. Ghi' tadâ', ghi' anu, ghi' ghenna', ghenna', ghenna'. Ghi' sobung omorra ghi' bâdâ, ghi' ebbi. Kaka' tertua ghi' bâdâ. È ka'dissa', è seddi'na pesantren Jalaluddin Ar-Rumi nyaman Son Haji. Tanya'aghi dâ' remma. Artinya, empèyan jhâ' kan putus asa, bhender. Empèyan padâ bân ghulâ. Orèng ba-ba-ba. Dhâbuna Kè Sattar, rè, orèng ba-ba-ba. Èngghi empèyan padâ bân ghulâ, empèyan. Jhâ' putus asa. Dhâddhi empèyan makè la bânnè pottrana kèyaè, bânnè pottrana pasèra, bânnè pottrana pejabat, bânnè pottrana pasèra. Pas sampèyan pas ngoca', "Ko' bâdâ dhâddhi apa, yâ? Jhâ' rèng ko' bânnè pottrana kèyaè, bânnè pottrana." Apa iyâ sè apidato? Bâh, bâh, engkèn ghâllu. Kan ghulâ aberri'na samangat, lho. Aberri'na samangat kan ghulâ. Iyâ, lho, iyâ, lho. Dhâddhi kan empèyan kan ollè seggher. Iyâ, Musleh, awa pidato, yâ. Padahal, rèng seppona jhâ' buta huruf. Kan èngghi, ghulâ makè ka wali murid, wali santri. Ngabâlâ ghulâ. Ta' toman du-ngandu semmo ghulâ. Èngghi la ta' èpamondhuk è roma, la èyatorè. È roma, yâ. Ta' masalah. Mangkana, panjhennengngan, bu-ibu sè bâdâ, pa'-bapa' sè bâdâ, sè mamondhuk pottrana panjhennengngan, ayo jangan putus asa. Kan kadhâng kan sènèngan, "Kor la mondhuk, ra mellè ta' mellè." Jhâ' sènèngan, jhâ'. Pamondhuk, pola mè' ghu'-lagghu' dhâddhi orèng sè paraddhu ka Allah. Amin. Sènèngan, ngartè, ghi? Wes. Yang kedua, "Wa a'ta minal maujud." Orèng sè paraddhu ka Allah ka'dinto ponapa? Sebagian disisihkan untuk perjuangan. Sadhâkaaghin. Sanèka, no. Langkong empèyan la sadhâka masjid. Èbângonnaghi compo' è sowarghâ ghu'-lagghu'. Ah, ngoca', "Mon sakonè', Kè." Adâ' sakonè', adâ' bânnya'an. "Adhu, ghulâ ta' nyombhâng, Kè," kowa. Iyâ. "Ghulâ ta' nyombhâng." Ghi' bânnya' perjuangan nèka, ghi' bânnya'. Bânnya' na'-kana' yatim parèngè. Dina jhâ' abâs embu'en. Mapan embu'en. Dina jhâ' abâs embu'en. Ghulâ terus terang. Ghulâ terus terang. Sempat neliti-neliti begini. Bismillah. Mandhâr ta' sala. Bâ'-abâ'ân nèka kan terro semma' ka Kanjeng Nabi, kan? Cè' terrona semma' ka Kanjeng Nabi. Dhing can ghulâ, lèbât napa salaènna sholawat terro semma' ka Kanjeng Nabi? Lah, nèka kan? Bukan iki, ya. Lèbât napa sè terro semma' ka Kanjeng Nabi salaèn sholawat? Apa, ya? Can ghulâ, nah. Apa, ya? Mon sholawat kan jelas memang. "Inna aulan nas bi yaumal qiyamah aktsaruhum alayya sholatan." Orèng sè palèng otama ghu'-lagghu' nè arè kiyamat, jârèya kadhudhu'na ètandhâ kakadâ' bân ko', orèng sè bânnya' maca sholawat. Kan jelas, sudah jelas. Dhing bâdâ, ghulâ nemmo ternyata. Napa? Orèng sè lebur nangghung na'-kana' yatim. Lah, jârèya. Jhâ', wah, dâ' sapèkkèrna. Duh, dâ', dâ'. Ghulâ nèka, ghulâ nèka, mon andi' masalah bâk-berrâ', santrè bi' ghulâ sè compo' kassa', sè bâgiyân yatim pakalowar bi' ghulâ. Pakalowar. Bâdâ ngara mon sekian, bâdâ ratosan ngara. Pakalowar. Pokok bâk bânnya' kènè. Jhâ' bâk bânnya' mon èbâghi berri' kabbhi, bâk bânnya' abit. Pokok bâk bânnya'. Nah, sekarang Abah banyak masalah. Doakan sama Allah ya, semoga diberi jalan keluar ya, Bah. Iya. Marè sapanèka, ya sudah masuk sana. Masuk. Ta' èotang bân Allah, ta' sampè' seminggu. Udah iyâ carana rè can ghulâ. Èngghi. Termasuk salah satunya, salah satunya, ghulâ mon berangkat ka Mekkah, ka Madinah, kan ghulâ pastè nyambi jamaah ta' korang dâri sapesawat. Pastè tiap taon satu pesawat, satu pesawat, satu pesawat. Ngurus orèng sapesawat, 430 lebbi. È buru 436 bân sè sosoèn. Infant. Ka'dissa' para rabu. Kaulâ mèkkèr, ngator orèng nèka jhâ' rèng kaduwâ bhâi la pelengngen. Sè èator rèng towa. Soro ka bârâ' ka tèmor. Soro ka tèmor ka bârâ'. Kan sapanèka? Nèka 400 sakèyan dâ' remma, ca'na. Ghulâ terro atawassul la, dâ' remma sè ètan ghulâ. Arèya tuan rumah rè kan Nabi Muhammad, yâ. Dhâddhi bâ'-abâ'ân kodhu amit ghâllu ka tuan rumah. Yâ tempo lè ghulâ. Ayo, Nak, doakan ya, Abah mau berangkat ke Mekah Madinah. Semoga Rasulullah menerima kami. Dhika alhamdulillah, tidak pernah diberi kesulitan sedikit pun. Enga' anu, soro ka bârâ', la ka bârâ' kabbhi. Soro ka tèmor, la ka tèmor kabbhi. Lepas not-nonot, can. Uri carana, can. Ghulâ ta' bahasa akhèrat, jhâ' ghulâ ghi' ta' matè. Ghulâ bahasa sè ta-nyata nèng è dhunnya nèka. Kan kita terro taka hajat kan lèbât sholawat, kan? Jadi maksud saya, lèbât sholawat. Nah, satèya bâdâ cara sè laèn. Ternyata itu yang dahsyat menurut saya. Sampai Nabi Muhammad pasang badan kepada anak yatim. Orang yang menanggung anak yatim seperti ini nanti di surga dengan saya. Seperti ini. Semma' nèka. Kan sanèka. Sampai Kanjeng Nabi adhâbu, bâdâ sahabat aromasa ghâli atè. Mator ka Kanjeng Nabi, "Yasyku qaswata qalbihi." Mator ka Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi adhâbu, "Empèyan terro lemmes atèna?" "Èngghi, Kanjeng." "Terro tekka hajat, empèyan?" "Èngghi, Kanjeng." "Irhamil yatim." Kènè' serrèna kana'. Nèka. Pasang badan, kan? "Irhamil yatim." Kènè' serrèna kana' yatim. Pabellas bân kana' yatim. "Wamsah ra'sahu." Kosot dhâdhâ. "Wa at'imhu min ta'amik." Empèyan napa sè dhâ'âr, atorraghi ka na'-kana' yatim. Pamèlo. Pamèlo. "Yalin qalbuk." Atèna empèyan bhâkal lemmes. "Wa tudrik hajataka." Empèyan bhâkal tekka ka hajhâddhâ. Nèka dhâbuna Kanjeng Nabi. Oh, ini ya. Sallallahu Muhammad. Dhâddhi jhân, oh, rèya carana, ya, carana. Nabi pasang badan. Anapa? Nabi dhibi' yatim. Nabi dhibi' yatim. "Alam yajidka yatiman fa'awa." Èngghi. Dhâddhi, keyatiman Nabi sampai disebut khusus oleh Allah. Mangkana kaulâ bân sampèyan ngèrèng. Enga', Bu, Ibu, empèyan mon terro tekka hajhât, kan bânnya' na'-kana' yatim-yatim kan sè entar SD, entar kenapa? Èngghi kan? Otabâ ghi' TK, ya, ya, ya. Mellè pentol, ya. Iyâ, Lè', iyâ, Lè', mellè pentol. Ya, kosot. Sret. Mellè pentol. Ya, mellè pentol, ya. Ya, sudah. Jar, nggak usah. Sambi ka sekolah. Tekka empèyan hajhât. Lemmes atèna. Arajâm, ya. Arajâm, ya, mangkèn. Rajâ secara syariat ghânèka. Empèyan pas ngoca', "Buh, ta' jhât-manjhât dhunnyana Pa' Jun santa' rowa. Ojo arajâ rowa iku." Arajâ apa? Arajâ pentol. Pentol dâremma? Bhânar ora berri' ka na'-kana' yatim. Coba. Sampèyan targetnya ndak usah terlalu banyak. Ghulâ terro makompol 30 na'-kana' yatim, apa majâlâ nya'-bânnya'. Kaduwâ kor la possa'. Ri'-bherri'en ro. Sè penting rutin empèyan. Sanèka lho, paham? Pon. Dâremma? Maso'? Kong-langkong sampèyan, kong-langkong sampèyan. Kan ghi' buru masalah hajhât. Hajhât empèyan pateppa'. Napa? Ana'na empèyan sè bâdâ è pondhuk dhâddhi rèng molja. Amin. Ya, Cong. Tang ana' mondhuk dhâddhi rèng molja. Ya, Cong. Alhamdulillah. La nemmo patapa nyaman. Bâh, tèmbhâng bi' ghulâ empèyan pangoca', "Jâgâ mon lem-malem." Maca ayat nèka ta' kèra jâgâ, jâ'. Mangkana ghulâ mon abi' montor mator ka rèng-orèng, ka masyarakat, ngala' sè modâ, kèng sè penting bâdâ dalil, dâ. Sè nyaman, polana rèng-orèng mangkèn sengka sè lesso, ah. Mon kadhâ' nèka, ghi' lesso, ghi' ta' bisa, empèyan. Jâ' ghulâ bânnè mator empèyan soro aberri' pèssè 100.000. Makanan apa yang sampèyan makan, berbagi bân na'-kana' yatim. Mudah, kan? Betul? Sudahlah. Alhamdulillah. Iyâ, jâ' nga' ghulâ ghi. Embu' ghulâ la tadâ'. Bapa' ghulâ la tadâ', wafat kabbhi. Dhâddhi ghulâ, Dâ' emma' engko' percurhatan, rèng. Èngghi kan? Curhat ka mattowa kan padâ todus ghi mon pas mon curhat ka mattowa. Dârma carana? Di masalah, ta' osa hat-curhat. Strong abâ', kuat, hadapi, abâ' malè dhuli marè. Yatim. Malè dhuli marè, malè dhuli marè masalah. Yatim. Coba dhinèng è pondhuk aja. Enak sini, Nak. Kakè ghun jhâjhân kaulâ. Ayo sini, sini, sini. Kaulâ kadhâng kènè' binè'. Kalowar polè na'-kana' yatim. Saponapa bighi', Mas? Kabbhi padâ. Ella saparo padâ. Cè' bânnya'na nè. Ma' èngghi bânnya'. Ya, Nak, ya, Nak. Ini, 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 ini. Ya, ya, Bang. Sini, ya. Kan mereka suruh jhâ' ngoca' kèyaè ka kaulâ, suruh ngoca' abah ka ummi. Ana', jhâ' bi' kaulâ bânnè èangghep santrè, èangghep ana'. Èngghi, lè ta' berrâ' rowa. Dhâddhi ta' èman, adhâ'âr napa kan ta' èman, jhâ' rèng ana'. Bi' kaulâ, ya, Nak, wah, ya, ya. Lebur. Dhâddhi kaulâ mon ano, la ghânèka pon, parajâ'ân kaulâ ghânèka. Parajâ'ân apa? Na'-kana' yatim. Dhâddhi mon bâdâ ano, la ghânèka terros. Anapa? Kaulâ ta' mèkkèr, maaf, maaf. Akhirat iyâ sih, ya akhirat iyâ. Tapè kaulâ sè cè' matona è dâlem atè napa? Selalu mendapatkan jalan keluar. Sampèyan kan kadhâng sanèka, sampèyan kan mangkèn kadhâng sè asal jhâjâ mangkèn ancor, ompama, paham ghi? Pas sampèyan ta' lem jâgâ, marè la soronga nyarè kabin la tello kalè. Nyamana dâlla èobâ dâlla marè tello kalè. Ya, anu, karena pengalaman palèng. Èngghi, Nyi, pengalaman, kan. Heeh. Nganyarè kabin la tello kalè. Èobâ nyaman la tello kalè. Pas sampè' enca'an ra. Pas ghi' ènaptona ghi' ètolès. Empèyan kalèbun apa bâghi? Mon bâghi nè sedekah nèka, wah, marè kabbhi. Ghânèka mon ghi' ta' marè. Noro' dhi ghulâ. Nyarè na'-kana' yatim maghi ghun katello. Rutin bhânar. Tembus nèng, lengngè bètto nèng. Tembus. Ya, qoblal bulugh sè ghi' ta' bâli ka rowa. Mon la rajâ ro mellè pulsa. Mellè pulsa ro. Penyongo TikTok ro. Bâdâ sè cè' kènè'. Kan bâdâ sè cè' kènè'. Atorraghi. Sot, ya, tekan. Insyaallah, insyaallah. Otabâ mèyan nyarè sè rèng cè' ta' andi'na, ro. Bâdâ rèng cè' ta' andi'na kan bâdâ kan. Roma entar itu. Ngala'aghi bherrâs, sessak. Ente dingngaghi ghâllu. Kan mon andi', yo. Bherrâs, sessak, pangoca', "Bu, embiyan onèng ka ghulâ." "Sapa, Bânjong?" "Musleh." "Oh iyâ, apa?" "Apa?" "Bu, ghulâ mangkèn parappa'na rajâ masalah. Kanjeng Nabi nèka bur-lebburna rèng ta' andi'. Matorraghi, Bu, ka Kanjeng Nabi, Bu. Soro du'aaghi Musleh. Mayu, Bu, mayu, Fatihah, mayu, Fatihah." Fatihah, soro Fatihah. Torè, Bu, embiyan adu'a. Ghu ca' Madhurâ. "Ya Allah." Musleh nèka. Ghuru tembus, ghuru. Ghuru apa ara, Bu, alhamdulillah. Abit bhunten ta' èotang. Selesai masalah. Ghânèka bur-lebburna Kanjeng Nabi ghânèka. Yatim, rèng ta' andi'. Bahkan bâdâ sampè' Ibrahim bin Adham. Salah satunya. Terus kemudian juga salah satunya Imam Hatim Al-Asam juga menyatakan, sapa orèng sè ngako cinta ka Kanjeng Nabi, tapè ta' lebur ka rèng ta' andi', fada'wahu kadzib. Berarti pengakuannya itu adalah bohong. Sallallahu Muhammad. Wah, ini saya turunkan ke anak-anak saya. Kaulâ andi' masalah, Pak. Nyarè rèng ta' andi'. Berri' padâlla bânnya'. Orèng sè la bhunga, la dhuli berri'. Kan bân andi' pèssè. La dhuli la. Pas mènta bân. Dâ' molè mon ta' ghâlâ èdu'aaghi ko' bi' kaulâ. Dâ' molè, du'aaghi ongghu. Abit bhunten. Iyâ, jârèya lebur-leburna Kanjeng Nabi, kan berarti mon leburna Kanjeng Nabi, kan berarti bur-leburna Allah. Jhâ' mon kaulâ lebur ka orèng, cinta ka orèng, apa sè èkaleburi bân orèng ghânèka èkaleburi ghi' bi' kaulâ. Bhender. Iyâ, begitu. Lè, bârâmpa mennit, lè, Bek? Ollè 50. Mon onjhângnga Taufik, onjhângnga dhibi', ta' èkabâlâ, jhâ' ollè 50, jhâ' ollè 60. Mon onjhângan lowar èkabâlâ, gitu. Ya, ollè 50. 50 mennit, kan? Dan sapa 15 mennit? Jhâ' rokon la ngambi' berpelencer. Ah, mon 15 mennit. Ya, nèka bu-rabuwân ghulâ la para' locot. La nyok-nyok. Kèng la èanoaghin. Ghulâ ta' manjheng empèyan ta' ngataoè. Ghulâ manjheng bu-rabuwân locotta. Wis, lanjut. A'ta minal maujud. Empèyan nèka mon arè'-berri', berarti mon asadhâka, berarti ka'dinto asokkor ka Allah. Dhâddhi, mon bâdâ orèng ngoca', "Anapa orèng ma' soro asadhâka?" Orèng asadhâka nè tandhâ bersyukur kepada Allah. Dhâddhi, mon orèng ghuru cerrè', berarti ghuru ta' sokkor ka Allah, ten. Ceplèng è dâlem, no? Èngghi. Ta' langkong, nyo'on sapora. Orèng nèka mènabi abâ' nèka asadhâka, ghâruwa berarti kèng mokka' sombher anyar. Mangkana Mekkasân nèka bâdâ dâlem, dâlem orèng wali, walina Allah, tombu dâri dâlem nèka, nyamana Sombher Anyar. Èkoca' Bheranyar, Sombher Anyar. Dhâddhi, empèyan mon asadhâka nè berarti mokka' sombher anyar. Dhâddhi, mon ta' tao asadhâka, ghuru berarti aèngnga kènè' panèng-nèng malolo, èkapandi malolo, sènga' temmo tel-ghâtel. Mangkana mon orèng asadhâka èsebbhut, "Tutahhiruhum wa tuzakkihim biha. Wa shalli 'alaihim inna shalataka sakanul lahum." Dhâddhi orèng sadhâka ka'dinto mabersè. Dhâddhi mon orèng ta' majâr zakat, ghuru berarti neng-neng ngakan ka arta kotor. Lagghu panyakèdhân. Bârui, bârui. Kakan nasè' bârui, jârèya. Kakan nasè' bârui. Kèna. Cè' sakalangkong empèyan sè akasadhâka nèka. Insyaallah luar biasa, èngghi. Nèka mon ta' kèng bat-hebat ongghu malarat sè asadhâka. Arapa? Èman. Èman. Sè bânnya' nèka ghulâ bân sampèyan mon andi' pèssè kan ètong-bitong malolo. Bitong malolo, bitong malolo. Èngghi kan? Padâ bi' ghulâ. Èbitong dâ' remma mon majârâ. Èbitong mon majâr. Jârèng bârâmpa? Sajuta. Èbitong, bitong. Sè pentèng abâ' bisa makalowar. Makalowar jhâ' kabbhi. Mèlè ta' atokar. Sabâgiyân. Mimma, mimma. Mangkana mimma razaqnahum. Dhâddhi sabâgiyân. A'ta minal maujud. Min, min ini sabâgiyân al-maujud dâri sè bâdâ. Ah, wis, sih. Sè nomer tello', wa ahabba suqutal manzilah. Orèng sè pardu ka Allah panèka orèng sè abâ'na dhibi' senneng èsabâ' budi, ta' bur-lebur rebbhu'ân bâdâ è adâ'. Low profile. Dhâddhi talpa' tana. Bâdâ ka'-bhungka'an kèng bâdâ è tana, nyamana talpa' tana. Èdâ'-tèdâ' bân orèng. Tapè ternyata talpa' tana nèka nèng ghâbây jhâmo. Dâun talpa' tana nèka nèng ghâbây jhâmo. Bâdâ polè, napa? Samangka. Samangka ghuru kan bâdâ è bâbâ bhungkana. Èdâ'-tèdâ' bân orèng. Kèng dâri sabbhâr samangka, ta' osa sampè' tèngghi, ghi' nèng bâbâ la berri' buwâ ka orèng. Kajâ' sopan samangka. Dâri sopan, alhamdulillah, samangka. Ka'dinto mon panèn samangka, tadâ' orèng corang ajhâr. Sopan. Èketthok, èemban. Kan tako' bellâ. Èsabâ' nèng bâkal pikep. Arowa bânnè paèghulurraghin, ghi' èberri' dârâmèyan. Tako' bellâ. Kadhâng dâri sakèng moljâna samangka. Molodhân kèyaè parèpot samangka. Anapa? Èbâghi kol-bungkol. Bhender, yâ? Heeh. Èbâghi kol bungkol. Padahal gizina samangka rowa apa? Jhâ' mon bâto'an jhân ngelkel. Aro ghun palèng noronnaghi dârâ, can. Samangka. Can kor kakan bân anon kolè'en rowa. Wah, apa rèya, can ghulâ. Bâdâ sè cè' sombong, apa? Nyèyor. Mon ta' tèngghi, ta' abuwâ'â. Akhèrra, orèng moghâr, orèng manèn nyèyor nèka, molong nyèyor, adâ' sè sopan. Ghuna bâr-lebbâr. La pas nyèklak. Pas ongghâ ka attas, nyambi arè', èdhândhân dâri attas. Des! Ghâgghâr ka bâbâ, jeddhâdhân, adâ' orèng nyangghâ'. Sangghâ', sangghâ'. Sangghâ', sangghâ'. Sangghâ', sangghâ'. Ko' terro tao. Sangghâ'. Ta' abellâ makè thak-cèthakka. Maka, ternyata bi' sè binè' pas èbâghi ka sè lakè', nèka, Mas, tampong, Mas. Abbhu. Adâ', èbât-sombât ta' èkatemmo karona. Pas tampong, tar, tar, tar. Nampes bân il-jaila. Pas ghi' èkombi', nèng. Pas èbâghi ka rèng binè', èsangghu lemmes rèng binè'. Ternyata dia itu lebih kejam daripada laki-laki. Duh, èparot. Ghâbây apa jârèya? Nyombhâng ka kèyaè. Hamtiham. Imtihanan. Aghâbây jhâjhân kok. Marè sapanèka, apa sampai di situ penderitaan Ustadz Nyor? Tidak. Èperres. San la èperres sè anyama patè bân ampas. Ta' èpalaèn. Ampas sèro, aro èbuwâng bânnè bân-sorombân. Pas ghi' ajhâng-onjhâng. Gir, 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 gir. Dâteng pat-cerapat bân ajâm. Sè anyama patè pas èkella'. Ampon. Marè sanèka, wah, nèng, pas ècampor bân teppong. Sala ècampor teppong, pas èberri' nèng-konèngnga tellor, pas èmixer, aolèng, Pak. Èsabâ' nèng yanon jhâjhân, pamapan nèng raddhin, konèng. Pas èpamaso' ka oven. War-kalowarna celleng molos. Marè dâ' iyâ pas yanu dâri leddhing, ro dâri leddhing, dâri todi' yanu dâri leddhing. Pas èatorraghi ka paman, anu, ka tamoy. Ngèrèng. Èngghi, ngèrèng. Ngèrèng. Adâ' ghun rèng-ngèrèng malolo. Tè' kakak, anapa? Sombong. Samangka èatorraghi ka kèyaè, patèrès, deh. Mangkana sampèyan, mon low profile, sampèyan nè andhâp asor, tawadhu. "Man tawadha'a lillah rafa'ahullah." Sapa orèng tawadhu karna Allah, maka bhâkal èangka' dârâjhâddhâ. Sapanèka jhughân mon orèng andi' èlmo, orèng nyarè èlmo, sè maso' ka pondhuk ka'dinto, ta' ngambuwâghi pottrana pasèra, pas mondhuk ka'dinto, atoro' paraturan pesantren, ngajhi ongghu, dhâddhi luar biasa. Kèng mon ngambuwâghi, engko' ana'na Pa' Tèngghi, engko' ana'na Pa' Camat, ta' bisa jâ' èghighiri pas ngambul. Ètokol, laporraghi ka polisi. Adâ' sè nokol, ustadda mondhuk è polsek. Aduh, ta' onèng mangkèn nèka. Anu, kabhuru ghâllu, romana. Wali santri pas sè alaporraghi, lapor. Jhâ' bâ'-abâ'ân ghulâ bân sampèyan nèka lambâ' sè po-seppo nèka. Panjhâlin lambâ'. Dong-malèndong, ro. Sala ngajhi ta' 6 taon. Iyâ, jhâ' rèng alèbâ' ta' sa' 2 bulân. Buru bhi jhâ' iyâ, ro. Duh, abit. Iyâ kadul malolo. Iyâ kadul berguru. Iyâ kadul. Dâpa' dâmma, Cong? Iyâ kadul. Yakadul barqu yakhtafu absarahum. Sè dâ' iyâ, ro. Iyâ kadul mano. Lah sabulân dâpa' bânnè? Iyâ kadul. Tè matè dâ' iyâ kadul. Kèng lambâ' mangkèn la dâ' nèka ma' di-mandi tèngghi dimma. Di-mandi dimma. Jhâ' bismillah kènèng ghâbây kategghuwân. Bismillah kènèng ghâbây katebbhuwân. Bismillah. Bis tegghu, min lopot, la lara katon. Bâdâ dâ' iyâ. Tegghu Jibril, Mikail, Israfil, sadhâjâ. Lambâ' ghi, ghulâ sè paonèng ninja wa lambâ'. Ninja èberri' bân kèyaè. Ngghi malè tegghu è kowa. La tako' iyâ no ninja. Èbâca, "Bismillahirrahmanirrahim. Bis tegghu, min lopot, la lara katon, ing nyoriku, tegghu Jibril, Mikail, Israfil, Azrail." Kèng enten ghulâ ta' pamènta, mara peddhâng, la barongko. Allah, macem-macem. Lambâ' ghi' ninja. Ajâgâ kèyaè, wah, apa bânnè ajâgâ ma' tadâ' rokon kèyaè. Yah, èdhâng-bâdhâng. Yâ, mon roko' ta' kalowar, ring-ghuring ta' kalowar, sè ajâgâ ro padhu magridhu. Cora' bâdâ orèng. Tan la kalowar rokon bân ring-ghuring, apa ngoca'? Rèn-sarèn, ghi. Bâdâ, aman. Ma' ta' aman, jâ' roko'. Arè pas kemma sè ninja, arè kemma sè ninja, arè kemma sè ninja. Hah? Tukang jâgâ, aduh, ya Allah, jhâ' kategghuwân. Allah. Terakhir. Lah. Lah, sajhâm lebbi, lah. Bâ, makè 3 taon ngangko la ngoca' ta' pidato 3 taon, yu. Mon pa' pidato 3 taon, nga' napa berkat sampèyan? Hah? Enjâ'. Sampèyan nèka la biyasa mon lè-mellè nabâr, makè pidato tabâr. Ada kan sampèyan mon lè-mellè kan biyasa ngoca', "Embu, Ibu." Èkèra kan makè pidato soro embu. Pajhât biyasa iku. Iyâ, ta' rèng rèya la bonus rèya. Bârè ko' pas bilâ sè pidato, wong ona betta malolo, kan. Yâ, ko' ghuna nganga la benta, ghuna la benta. Pas bilâ, yâ. Sè terakhir, wastawat indahul mahmada wal madhammah. Orèng nè sè parèddhu ka Allah, èpojhi bân ècalè nèka la dhâ-padhâ. Dipuji dan dihina itu sama. Kenapa? Mereka itu sudah begini, maaf, maaf, sekali lagi maaf. Nèka ghulâ bâdâ bahasa yang sampai kepada saya dan saya masuk akal. Hati-hati orang yang sudah mulai tidak butuh orang. Hati-hati kepada orang yang sudah mulai tidak butuh kepada orang, yang hanya butuh kepada Allah, ya kan? Hati-hati kepada orang itu. Kepergianmu dan kedatanganmu sama menurut dia. Dhâddhi, mon orèng nèka sudah merasa cukup dengan manusia, yang dia butuhkan hanya Allah, sudah tidak butuh pada manusia, abâ'na ka'dinto la ghun sè bâdâ nèka Allah, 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 Allah. Ketika ada orang datang, ya berarti ini yang dikehendaki oleh Allah. Ketika ada orang pergi darinya, ya itu sudah, berarti dikehendaki oleh Allah. Jadi, sè kapendheng Allah, Allah, Allah. Kalau sè kapendheng nè manossa, ketika datang dia luar biasa, ketika ada orang meninggalkan kita, dia luar biasa juga sakit hati. Tapi orang ini ndak. Karena sudah merasa tidak butuh pada orang, hanya Allah yang dia butuhkan. Maka bagi dia, dicaci sama, dihina sama, dipuji juga sama, sama-sama tidak ada pengaruh. Mara bân mon dâ'iyâ bân cengngeng bân mon satèya. Jadi, orang yang sering baper gitu loh. Baper bawa perasaan ini. Ketika orang baper itu karena dia masih butuh kepada orang yang, umpama, ketika dicaci oleh orang ini, berarti dia merasa sakit, berarti dia masih butuh kepada orang itu. Semakin kita klarifikasi, semakin orang tidak percaya sebenarnya. "Saya sebenarnya tidak begini," orangnya tak percaya, loh. Embiyan mon dituduh begini-begini, semakin embiyan menjelaskan, semakin orang tidak percaya. Oleh karena itu, Sayyidina Ali pernah berkata, "Jangan kau ceritakan siapa dirimu. Karena musuhmu tidak butuh itu. Dan tidak percaya kepada itu. Dan orang yang mencintaimu juga tidak butuh itu, karena dia sudah mencintaimu." Bengkono. Paham, ngghi? Jadi, orèng sè parlo ka Allah, ghuru, orèng bâ'-lambâ', tetep saja. Makin lè bâdâ orèng mana berjuang, ya, Jun. Berjuang pon la ta' dapet. Karena menurut dia, pojhi padâ, ta' pojhi padâ. Karena apa? "Ketika saya meninggal dunia," kata beliau-beliau, "ketika saya meninggal dunia, mereka juga sudah tidak ada apa-apanya bagi saya. Karena mereka hanya mengantar dan setelah itu mereka pulang. Saya harus mempertanggungjawabkan amal sendiri di hadapan Allah. Kenapa saya harus mendengarkan apa cacian orang? Karena toh nanti di kuburan saya harus mempertanggungjawab sendiri dari apa yang pernah saya lakukan di dunia." Mon enga' ghânèka kaulâ bân sampèyan nyaman odi'. Kèng mon jhâ' sakejjhâ' bâdâ tangghâ è bârâ' dâ' iyâ, wah, ta' nemmarè. Karena terus terang, semakin mengikuti apa kata mereka, semakin kita tidak mampu melayani mereka. Iya, ta'? Iya. Karena semakin kita beri, mereka juga akan semakin menuntut yang lebih tinggi lagi. Asal èberri' 100. Pokok pon senneng. Ghu'-lagghu' 200, ghu'-lagghu' 300, ghu'-lagghu' 400, ghu'-lagghu' 500. Ghu'-lagghu' mon ta' èberri' sajuta, tampèlèng apa? Terros nèka, terros nèka. Iya, tak bisa kita tidak merdeka. Kita punya uang, kasih. Tidak punya, ya ndak usah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Padâ bân kaulâ bân sampèyan sè bâdâ nèka, sè hadir kan, no? Sè hadir nèka. Nèka kaulâ bân sampèyan, mon semakin kaulâ bân sampèyan atoro' orèng, semakin tidak merdeka. Ayolah, ngadhebbhâ nèka neng lem atè, Allah Rasulullah, Allah Rasulullah. Dalam hati, Allah Rasulullah, Allah Rasulullah. Nyaman odi' nèka. Merdeka kita. Dhâddhi, ompama bâdâ orèng, anu, bingko' orèng rèya boikot bân ko' lagghu', iyâ jhâ' rèng bânnè Allah, ro. Nyaman dhâddhi bânnè Allah. Pagghun bâ'-abâ'na ngoca', "Hasbunallah wa ni'mal." Bingko' ro pagghun lagghu' empatè'na bân ko'. Iyâ mungkin jhâ' la bâjâna matè, ta' osa patè', matè ghi. Jhâ' rèng ro bânnè Allah. La dhina. Bâdâ pahamiyan usahana can, bâdâ sè ngancam èpaancora. Iyâ, bâjâna ancor, makè ta' osa èpaancor, ancor. Tèngghâl jhâ' rèng ghuru bânnè Allah. Bâdâ Allah. Iyâ kèng bânta nga' nèka, sènga' jhâ' ghuna bânta, paangko-ongko ka Allah. Pasemma' ongko ka Allah bân ka Rasulullah. Pèra' ghun bânta malolo, iyâ ta' bisa, Nom. Jârèya ghun lip service, jârèya urusan bibir malolo, ghulâ panèka. Panèka. Para rabu, demikian yang bisa saya sampaikan. Nah. Abdhina terro nyo'ona sambhungan du'a barokah dâ' ka Gus Hisyam. Untuk beliau berdoa, demikian abdhina terro aminah, bân terro ollèya sir min asrari usuli usulihi wa masyayikhihi. Kèng abdhina kèng terro ollèya sir dâri asrar ghuru-ghuruna beliau, bângaseppona beliau. Sè la ta' diragukan bânnya' wali-walina, Dhi'-majhâdhi'in jhughâ bânnya' wali-walina, par-èpar jhughâ bânnya' wali-walina, bân ghuru-ghurun jhughâ bânnya' wali-walinya. Ka'dinto dân kaulâ jhughân terro mèlowa, dân kaulâ polana dhâri Jember. Jhughân dhâddhi beliau jhughâ Jember, dhâddhi kaulâ padâ terro mèlowa, èkèng èkasangowa ka Madhurâ. Saka'dinto, wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.